Jésus-Christ est la source d'eau de vie. Jésus-Christ est le rocher de l'éternel. Jésus-Christ est la source d'eau de vie. Ô Jésus-Christ est la source d'eau de vie. Ô Jésus-Christ est la source d'eau de vie. Ô Jésus-Christ est le rocher de l'éternel. Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à lui, qu'il boive. Celui qui croit en lui, les fleuves d'eau vive jailliront de son cœur à toujours, jusqu'à la vie éternelle. Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à lui et qu'il boive. Celui qui croit en lui, les fleuves d'eau vive jailliront de son cœur à toujours, jusqu'à la vie éternelle. Car Jésus-Christ est la fontaine intarissable. Car Jésus-Christ est la source d'eau vive. Car Jésus-Christ est le rocher de l'éternel. Ô Jésus-Christ est le rocher de l'éternel. Avec joie vous puiserez aux sources du salut. Avec joie vous puiserez aux sources du salut. Ô Jésus-Christ est la source d'eau de vie. Celui qui confessera que Jésus-Christ est le rocher de l'éternel, que Jésus-Christ est la source d'eau de vie, celui-là l'esprit de vérité, celui-là à l'esprit de vérité. Et celui qui ne confessera pas que Jésus-Christ est le rocher de l'éternel, que Jésus-Christ est la source d'eau de vie, celui-là n'a pas l'esprit de Dieu, mais l'esprit de l'erreur, l'antéchrist. Mais l'esprit de l'erreur, l'antéchrist. Ô Jésus-Christ est le rocher de l'éternel. Ô Jésus-Christ est la source d'eau de vie. Ô Jésus-Christ est le rocher de l'éternel. Ô Jésus-Christ est la source d'eau de vie. Jésus est le Christ, le Fils de Dieu. Jésus est le Christ, l'agneau de Dieu. Ô Jésus-Christ est le berger des brebis de Dieu. Ô Jésus-Christ est le berger des brebis de Dieu. En croyant, tu as la vie en son nom. En croyant, tu as la vie en son nom. Et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité, tu seras sauvé par Jésus-Christ. Ô Jésus-Christ est le sauveur du monde entier. Heureux celui qui n'a pas vu et qui croit. Heureux celui qui n'a pas vu et qui croit. Celui qui confessera que Jésus-Christ est le Fils, l'agneau de Dieu.
Celui qui confessera que Jésus-Christ est le Fils, l'agneau de Dieu, Dieu demeure en lui et lui en Dieu. Dieu demeure en lui et lui en Dieu. Et celui qui ne confessera pas que Jésus-Christ est le Fils, l'agneau de Dieu, celui-là n'a pas l'Esprit de Dieu. Celui-là n'a pas l'Esprit de Dieu. Mais l'Esprit de l'Antéchrist, celui-là n'a pas l'Esprit de Dieu. Celui-là n'a pas l'Esprit de Dieu. Mais l'Esprit de l'Antéchrist, la parole est près de toi, dans ta bouche et dans ton cœur. La parole est avec toi, dans ta bouche et dans ton cœur. La parole est près de toi, dans ta bouche et dans ton cœur. La parole est avec toi, dans ta bouche et dans ton cœur. La parole est gravée dans ton cœur. La parole est gravée dans ton cœur. Car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice, et c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. Quiconque croit en Jésus-Christ ne sera point confus. Quiconque invoque Jésus-Christ sera sauvé. Quiconque croit en Jésus-Christ ne sera point confus. Quiconque invoque Jésus-Christ sera sauvé. Oh, la parole est gravée dans ton cœur. Oh, la parole est gravée dans ton cœur. Celui qui confessera que Jésus-Christ est le Fils, l'agneau de Dieu. Celui qui confessera que Jésus-Christ est le Fils, l'agneau de Dieu, Dieu demeure en lui et lui en Dieu. Dieu demeure en lui et lui en Dieu. Et celui qui ne confessera pas que Jésus-Christ est le Fils, l'agneau de Dieu, celui-là n'a pas l'Esprit de Dieu. Celui-là n'a pas l'Esprit de Dieu. Mais l'Esprit de l'Antéchrist, celui-là n'a pas l'Esprit de Dieu. Celui-là n'a pas l'Esprit de Dieu. Mais l'Esprit de l'Antéchrist, reconnaissez à ceci l'Esprit de Dieu. Tout esprit qui confesse Jésus-Christ, reconnaissez à ceci l'Esprit de Dieu. Tout esprit qui confesse Jésus-Christ, venu en chair de Dieu, que Jésus-Christ est le Fils de Dieu, que Jésus-Christ est le Seigneur des Seigneurs,
Reconnaissez ceci l'Esprit de Dieu. Tout esprit qui confesse Jésus-Christ, reconnaissez ceci l'Esprit de Dieu. Tout esprit qui confesse Jésus-Christ, venu en chair, heureux de Dieu, que Jésus-Christ est le Fils de Dieu, que Jésus-Christ est le Seigneur des Seigneurs, heureux celui qui n'a pas vu et qui croit, heureux celui qui n'a pas vu et qui croit. Reconnaissez à ceci l'esprit du monde, tout esprit qui ne confesse pas Jésus-Christ. Reconnaissez à ceci l'esprit du monde, tout esprit qui ne confesse pas Jésus-Christ, qui refuse de reconnaître Jésus-Christ en tant que Fils de Dieu le Père, en tant que le Seigneur des Seigneurs. C'est l'esprit du monde de l'Antéchrist, c'est l'esprit de l'erreur, l'Antéchrist, qui est déjà dans le monde, qui est déjà dans le monde, qui est déjà dans le monde. Éprouvez tout esprit pour savoir s'il vient de Dieu. Éprouvez tout esprit pour savoir s'il vient de Dieu. Bien-aimés, ne vous fiez pas à tout esprit. Bien-aimés, ne croyez pas à tout esprit. Éprouvez tout esprit pour savoir s'il vient de Dieu. Éprouvez tout esprit pour savoir s'il vient de Dieu. Bien-aimés, ne vous fiez pas à tout esprit. Bien-aimés, ne croyez pas à tout esprit. Mettez-les à l'épreuve pour voir s'ils viennent de Dieu. Mettez-les à l'épreuve pour voir s'ils viennent de Dieu. Mettez-les à l'épreuve pour voir s'ils viennent de Dieu. Que Jésus-Christ est le Fils de Dieu. Que Jésus-Christ est le Roi des Rois. Que Jésus-Christ est le Sauveur du monde entier. Que Jésus-Christ est la lumière du monde entier. Que Jésus-Christ est l'agneau de Dieu. Que Jésus-Christ est le pain de vie de Dieu. Le pain vivant qui est descendu du ciel. Oh, que Jésus-Christ est le Seigneur des Seigneurs. Oh, que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu. Oh, que Jésus-Christ est le Seigneur des Seigneurs. Oh, que Jésus-Christ est le Seigneur à la gloire de Dieu. Oh, le Père éternel. Oh, le Père éternel. Oh, Jésus-Christ est la source d'eau de vie. Oh, Jésus-Christ est la source d'eau de vie.